Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Tänases videotunnis me lahendame ühe ülesande koonuse kohta. See ülesanne oli mõned aastad tagasi kitsa kursuse matemaatika riigeksamil. Nii et näete, ülesande tekst on selline ja lugege nüüd tekst läbi, tehke siis selgitav joonis ja püüdke siis välja arvutada selle koonuse täispindala ruumala. Pange loomulikult siis video siin pausi peale. Kes aga tahab kohe vaadata lahendust, loomulikult siis ei pea videot pausile panema. Alustame ilmselt joonisega, nii et näete, teeme siis sellise selgitava joonise. Ja kuna nüüd on öeldud, et telg lõike tipunurk on 120 kraadi, siis on meil täiesti mõistlik teha ka siia selline joonis, kus see nurk on siis nürinurk. Ja kindlasti ei pea seda nurka nüüd malliga välja mõõtma. Piisab, kui siin on nürinurk, et lihtsalt meil oleks silm ees selline joonis. Nüüd vaatame. Moodustaja on meil antud. Näete, moodustaja on siin. Nurk on 120 kraadi. Järelikult see kõrgus jagab selle nurga pooleks. Siin on siis koonuse kõrgus. Siin on koonuse põhjaraadius. Ja siia tekib siis nurk 30 kraadi. Nii et tundub, et me saame siin väga kiiresti selle asja ühele poole, sellepärast, et näete, moodustaja on antud, nurk alfa on 120 kraadi. Nii et mina ei kirjutanud siia tähte alfa, aga teie võite kirjutada. No oleks vähemalt viisakas. Ja eksami tees peaks see siis olema ka siin, nii et minul on see puudu. Aga küll märkisin nurga 60 kraadi, nii et peaks olema ka aru saada. Nüüd vaatame edasi. Kuidas me saame siis täispindala? Täispindala arvutamiseks on meil vaja põhjapindala ja siis ilmselt ka külgpindala. Põhjaks on ring ja külgpindala valemit me teame ka peas, on pi korda r korda n. Edasi ruumala. Ruumala arvutamiseks on meil vaja teada põhjapindala ja kõrgust. Terava tipulistel kehadel on see siis püramiid või koonus. On ruumala valemis 1/3. Nii et, näete, hakkame siis pihta. Kõigepealt arvutame välja kaks vajalikku suurust, selle koonuse kõrguse ja selle koonuse põhjaraadiuse. Vaatame, näete, seda täisnurkset kolmnurka siin. Vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga annab nurga siinuse. Nii et H jagatud M-iga on siinus 30 kraadi. Siit saame kätte kõrguse. Nüüd pange tähele, see kõrguse pikkus tuleb 5 cm. Sellest samast kolnurgast saame kätte ka põhjaraadiuse. Lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga koosinus. Ja siit me saame kätte siis põhjaraadiuse. Kuna koosinus 30 kraadi on ruutjuur 3/2, täpne väärtus, ja siis ma jätangi ka põhjaraadiuse täpse väärtuse 5 korda ruutjuur 3 cm. Et ma ei hakka siin ümardama. Sellepärast, et see ümardamine annab mulle ka lõpus siis väga ümara vastuse ja mul ei ole seda vaja, sest vaadake, mul ei ole kusagil öeldud, et ma võiks ümardada. Nii et pigem sellisel juhul ma soovitan jätta täpne vastus. Ja hakkame siis arvutama. Kõigepealt täispindala. Nüüd põhjapindala plus PRM. Näete, külgpindala. Raadius on meil olemas, on 5 ruutjuur 3. Läheb ruutu, järelikult 25 korda 3. Näete. Liita pi korda raadius korda moodustaja. Raadius on 5 ruutjuur 3. Moodustaja on 10. Näete, see on meil siin algandmetes antud. Nüüd me saame siit võtta sulgud ette 25 piit, sest näete, siin on 25 piit täiesti olemas ja siin on ju 50 piit. Nii et kui me nüüd võtame 25 piit sulgud ette, siis meil jääb siin sulgudesse selline avaldis. Kui nüüd väga tahab keegi väga peenutseda, siis võiks ju siit ruutjuur 3 ka veel ära korjata. Aga ütlen ausalt, et ega
See on juba selline tehniline vigurdamine, millel antud ülesande puhul küll suurt mõtet ei ole, aga vaba inimene vabal maal teeb, mida tahab, nii et võib ka selle ruutjurvalme siit välja tuua. Mina seda ei teinud. Ruumala. 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Nii, 1/3 korda pi. Näete, raadius läks ruutu. 25 korda 3. Näete, 25 korda 3 ja kordame kõrgusega. Kõrguse me saime 5 cm. Kolmed taanduvad peast kirjalikult siit ärge hakake maha tõmbama, te ei tohi seda teha. 125 pi. Cm. Ja vaadake nüüd, kui te kontrollite oma lahendust ja nüüd te õudusega avastate, et kuulge, mul on ju pi puudu. Et mida ma siis teen? Et kas ma nüüd sokutan selle pi kuidagi väikselt siia vahel? Aga võib-olla parem lahendus on see, et te tõmbate, näete, siia joone peale ja kirjutate siia kohale ilusasti 125 piid. Ja mitte midagi juhtu. Kui te siia piid hakkate nüüd nikerdama, kuidagi seda väga väikest piid, siis võib see tekitada pigem segadust. Tõmbate ühe joonega maha, kirjutate vastuse 125 pi sulgudes 6 cm. Nii et kui on lahenduses või on vastuses, avastate mingi vea, tõmbate ühe joonega maha ja kirjutate uuesti. Kogu lugu. Ja me olemegi selle ülesande edukalt ära lahendanud. Läks meil aega vähem kui 7 minutit ja oleme teeninud siis 10 punkti, juhul kui kõik arvutused on õiged. Loomulikult ma soovitan, pange eraldi kirjaga vastus, nii et mina seda siin teinud ei ole, aga kindlasti soovitan, pange kirja vastus, nii et siis on kõik nagu kõik väga hästi. Aga sellega ma selle ülesande lahendamisega lõpetan. Soovin teile kena päeva jätku. Ja kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides, aga seniks nägemiseni.